Reina Reina Seú 2018, aki nan nos tin kandidato numero uno. Ken ta kandidato numero uno i kua grupo e ta representá? Kandidato numero uno ta Sigmaira Mercera, anto mi ta representante di e grupo Cosecha di Coco. Sigmaira, bo por konta mi algu di bo mes? Ui, algu di mi mes. Sigmaira ta un mucha muhé super talentoso. Mi ta konosí kaba den e mundu di kantamentu. Mi tin un grupo di tambú, anto Sigmaira ta mucha muhé basta trankil, jolly ora mester, serio ora mester, wega ora mester. Anto ya, asina ta Sigmaira. Kon bin Sigmaira ta sinta aki komo un partisipante? Mi tabata na un training kantando koro pa un kan un un yonkuman ku ta bai kanta, kantadó mayor. Anto mi entrenador a bini ku bin wak nos train. Anto e ta un persona ku mi konosé hopi aña kaba, anto el a bisa mi, Sigmaira bo sa mi ke pa abo bai partisipá pa Reina Cigüeña aki. Anto ami mi ta manda ok, no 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 mi no ta bai. Anto el a bin hasta mi kas bin bisa mi bo tin ku bai partisipá pa Reina Seú. Anto yo mi di ok, bon m'a papia ku mi tata, mi tata di ku mi si bo ta sinti ku bo por bo ta bai p'e. Anto asina mi ta sinta aki awes pa partisipá pa Reina Seú kandidata number un. Sigmaira, kiko ta hasi abo diferente ku e otro kandidatonan bo ta kere? Bo sa, nos tur ta mesun kos. Kada ken tin nan touch extra, pero mi ta sinti mi mas ni diferente ku niun hende. Djasabra awor nos ta mira ta ken tin e touch extra pa sali Reina Seú. Kiko lo bo hasi en konekshon ku Seú si bo sali Reina Seú? No tin masha ku lo mi por hasi extra pasobra ya mi ta un hende ku ta biba ku mi kultura kaba, anto na diferente aktividat mi ta presente, dus e no ta un touch extra, anto solamente lo mi Hib'é un tiki mas ayá pa rònt mundu konosé nos Seú. Awor, kiko bo ta kere ta un problema grandi den nos hubentut ku nan no ta partisipá hopi den e e aktividatnan kultural? Mi ta purba tene esei pa mi mes. Mi ta purba tene esei pa mi mes. E e e problema mas grandi ta eigenlijk ku nos grandinan tin ku kuminsá duna nos hóbennan e chèns pa nan tambe por resaltá den tur e áreanan di nos kultura. Kiko ta bo lastu mensahe pa e temporada aki, Simaira? Mi mensahe promé ta pa kòrda bin djasabra wor na Boshi den International School. E evento ta kuminsá ocho or, anto ban purba engrandesé nos seú mas ku bo por. Si bo por sikiera drenta un grupo wapa ta algu un touch mas grandi bo ta hasi na nos seú. Sigmaira, nos ta deseá bo hopi éksito pa djasabra. Masha masha danki, mi ta warda bosnan.